Em saet pêncî spê dê hatin. Heta pêncê warî dê êremîn. Şola me jî hema roja ew ye. Em ê fêle vê şolê bî. Şola bû xwedê ev zehmet e bas bû me xweş bî. Çünkü em ê fêl bî. Masrafê gela zor e. Masrafê teqrîben tu taxorekê dê defterekê pitir lê dayî. Piyazê can sebebê ax e. Axa wê berî nûke şov bûye. Çünkü çi tişt lê nehatiye çandin. Çünkü ev bîre kêm e berî 3-4 sal e ke bîr hatiye derê. Çi tişt lê nehatiye her dexlê lê hatiye çandin. Ji axa wê piyazê benê lê. Pêk ve tên spêda zî heta mexreb pê gelek ve sehbet we piyaz hîna ne derê we dê keyne biya mexreb. Bes sohbetan bîr dikin. Erê bi Xwedê. Erdê me qewet e bîrê bîrê me awa şîrîn e. Pîvaz jî new'iyetê wê baş e. Întacekî baş lê re têtin. Çend sal e ke me jî dest wêtiye fela heta pîvazê. Mesela wê te re li gel e şola. Wekî me reşe ne û ew zehmet niye wekî tematê wekî patatê. Pîyaze teqrîben manga 10 da tête çandin îja mîn te wel dî wexte hinde cara 20 tê tête çandin 20 10 25 ew me serê teqrîben yekî 11 hatiye çandin. Ew rûke jî 25 e. Me dest wê tê înana derawê. Teqrîben şeş mangeka şeş çît bû hewt mangeka heta xilas bît. Du nima hey teqrîben çar tena pênc tena fire de heta heta deh tena jî çît. Li çi dimîn te ve? Xwe dîsa saxbêriyê dimîn te meselan tu kêmya key, derman key, odey key, piyazê saxbêr key, aw wê ne ku awê kêm û zêde bideyê meselan xirab bibît a. Nokê wê got seer dî pêzanînên me 200 in, 200 a kêmtir e, 200 a tiştekî ser e yan jin hem nizanîn. Piyaz wê got heke hû bîtin em dê xesar bîn. Me teqrîben donimê du sê milyoneke me lê dayî heta teqarê nêzîk û 13 14 milyon açît. Mesrefê bilî zehmetê û bilî heke hat û mesela xerabî ew tişte hîç. Hikûmetê harîkariya felaha heke bike dê baş bîtin. Mesela kêmya ye, derman e, Kehrebê, mes kehrebe no ke exlebî kehrebe kêm e. Felahet be kehrebê qeyo nahête kirin. Heke ne kehrebe zêde bîtin alem dê felahet pitir hête kirin. Em het heyne wariyê ku do meselan yê xizm in, bira ne, xwîşk e, heme teyne wariyê ku do em heme webo zewqekî jî bi xwe dibeyn. Spêda zî teyne heta nîv ra lêre dibîn nîv ra îstirahetekî dikeyn û dest toyîne şola xwe. Kak Rohit, Boçi hin goa pîvaza nixwaftin, sebeb çi ye? Xwedê dî se'ra rûkevî dê nexewînê, goa em neşên û dê dixwe sarîn. Me çawa lê qemê hikûmet harîkariyekê bike derwaza biçek neweketiya ji derve bêt. Belkî biçek se'r girantir lê bêt. Eko dî se'ra rûbî de em dê gelek xwe sar. Fela xwe dê xwe sar bî ne em. Pîşê em danî newse serê wê da da sîberê li binê xwe biketin da binê wê xirab nebîtin. Bo roja 20 rojekî dîne mangeke hewa biçek heta. Hîç çi lê nat? Ne wê goa çi lê nat, piyaz ya taze emelek lê nat.